Hello everyone, Big Papa Deslet. Pauwi na ako. Medyo masaya kasi Friday ngayon. Wala ganong ulan ng yelo. Na bundok. Puro tambak na ng yelo rito sa pabrika. Grabe. Kukunin ko yung kotse kasi tumawag na yung pinagpagawaan ko. Okay na raw. So bago ako umuwi sa bahay, nadaanan ko muna yung sasakyan. Uwian na naman ang mga alipin. Yan yung pinairam sa akin guys. Parang nagagandahan akong gamitin kasi malakas sa snow kahit maliit. Ito. One click. Diretso tayo ron guys para magbayad at saka makuha na yung sasakyan. Excited akong kunin yung kotse kasi yung dalawang snow tire sa harap bago, pinapaltan ko na ngayon. Medyo mahal lang pero ayos lang basta safe kami mag-aama. Napansin ko kasi yung dating snow tire namin madulas na. Lupya. Sana lang pumayag ng ng 3 hulog o 2 hulog. Pero try ko. Wala namang masama kung wala namang masama kung sasabihin ko na baka pwedeng 3 hulog. Ang kagandahan dito sa Japan, ito nga yung naikwento ko sa unang vlog. Pinapahiram kami ng kotse pagka ginagawa yung sasakyan. Naka full tank yan, ibibigay sa amin. Pag susoli namin, syempre kailan ipo-full tank din namin. Parang papalitan mo lang yung gasolina. Pero walang bayad yung pinaka pahiram ng kotse. Andito na ako sa gasolinahan. Ang problema, hindi ko alam yung lock nito kung nasaan Tsaka ano bang gas kaya ito? Hindi ko alam. Wala Kung makita. Hindi ko makita yung pindutan ng lalagyanan ng gasolina. Tatanong ako doon sa may tao. Self-service kasi rito. Ano ba yan? Tumantan. Ayun to na. Konnichiwa. Mantanにしたいんやけど、はいはい。これ台車やから、開けるところわからない。オッケー、いいよ。はい。助けてくれ。はいよ。ここだ。あった？あったよ。ありがとう。はい。元気でよかったね。現金で。すげえ渋滞だ。渋滞ね、なんでよ。あっち方面がなんか、車、多分ね、いや、日中聞いた話では、はい。次の信号、左、はい。大渋滞。他県ナンバーのトラックがスタックして、あー、それで、。チェーンかけないともう動けないっていう状況で、何人かしてやってたみたい。ただそれに伴って大渋滞。あー、一応人にはみんなあそこ行くんなら行かない方がいいよっていはいう情報を伝えてて、あー、そうですか。ありがとう。はい、お待たせ。はいはい、ありがとうねはい、どうもありがとうございます。ありがとうねはい。May pagmamando pa ako. Os, ito.
あ、こんにちは。ありがとう。ちょっと遅かった。ほら、踏んでもね、エンジン回らなかったから。ああ、すごい。ありがとう。よかった、調子よくなりました。はいありがとうござちょっいます。と自分の顔映って、うんこれね。ああ、YouTube のうん自分の顔おがやの人から聞いたことあります。知ってるうん。おがやにすごい YouTuber がすごいいて、小さいね。見てみろ言われて、僕もそう。そうそう。畑になんか行っとられたやつからね見あれてね、すごいフありがとォロワーと再生回数が、うん。多分上花で一番の YouTuber は間違いないという。ありがとうございます。僕も見たことある。ありがとう。3回払いできますああ、3回多分大丈夫だと思います。うんこんばんは。こんばんは。ごめんなさい、失礼します。はい。そしたら、今回が、泉沢までね、レッカーで取りに行ったがと、今回の故障の診断修理、はいあとタイヤ2本、はい。ブリヂストンのスタッドレスタイヤを入れさせていただいてます。で、全部はいで消費税も入れて、はい。じゃあカードで、はい、お預かりしますね。そしたら、3回で。三回で3回ね。お願いします。はい、そしたら暗証番号を打っていただいて、最後に緑の OK をしてください。Nanonood pala siya ng YouTube channel. Yan guys, kahit na medyo malaking binayaran ko, masaya ako. Kasi unang-una, yun nga, pumayag ng 3 bigay. Sabi niya dito sa lugar namin, kami yung pinakamaraming subscriber dito sa lugar namin. Meron daw siya mga kaibigan na nag-YouTube din, pero hindi umaangat kasi mahirap nga daw yung 4,000 views ba yun? Chikan? 4,000 minutes yata yun. Nakalimutan ko na rin kung ilan yung inano ko. Pinabayaan ko lang kasi YouTube channel ko noon hanggang sa ma-monetize na. Yan, maraming salamat sa panonood ulit sa simpleng vlog ko. At God bless us. Have a great day sa inyo lahat. Dito naman, good night na. Bye bye.